Rêverie de Nouvelle Aen *******. Les contemporains œuvres et portraits du XXe siècle. Rêverie de Nouvelle Aen par Colette. Paris Librairie Stock Place du Théâtre Français 1923. Table des matières. Rêverie de Nouvelle Aen. Malade dimanche. Répigé chaud. Convalescence. Colette Madame Colette de Jouvenel, fille d'un capitaine au premier zouave, est née le 28 janvier 1873 à Saint-Sauveur en Puisaye, dans l'Yonne. Il suffit d'ailleurs de connaître l'auteur de Chéri et des heures longues pour savoir combien cette date est inexacte. Voyez sa joue en pomme, ses yeux en myosotis, sa lèvre en pétale de coquelicot. Pourrais-je répéter, d'un ton à peine moins vif, après Francis Jam qui présentait au lecteur, dans la préface aux 7 dialogues de Bête, la première, sans doute, de nos femmes de lettres. Poétesse, disait-il. Poétesse, à coup sûr, avec tout ce que ce titre demande de grâce, de musique et de fraîcheur, avec tout ce qu'il éveille et implique dans la pensée d'ombres et d'horizons mouvants, mais Colette, qui fut souple naguère, jusqu'à pouvoir, dans les music-halls, sous le feu des projecteurs, tâter sa nuque du bout de ses pieds, Colette a dédaigné l'étroit corset du poème traditionnel, l'impossible corset du maître classique. Elle écrit, comme on échange, entre amis, de tendres et fragiles confidences, sur la vie, l'amour, les hommes, les bêtes et les plantes. Viens, toi qui l'ignores, viens que je te dise tout bas, la flamme si particulière, proche ou lointaine, jamais décolorée, jamais morte, qui brûle et danse au fond des livres de Colette, est le clair souvenir, d'abord de ses années d'enfance. Je suis née seule, nous confie T.L. pour expliquer sa façon d'être et de sentir, j'ai grandi sans mère, frère ni sœur, aux côtés d'un père turbulent que j'aurais dû prendre sous ma tutelle, et j'ai vécu sans amis. Un tel isolement moral n'a-t-il pas recréé en moi cet esprit tout juste assez gai, tout juste assez triste, qui s'enflamme de peu et s'éteint de rien, pas bon, pas méchant, insociable en somme et plus proche des bêtes que des hommes. Plus proche des bêtes que des hommes. Je crois que le secret et le meilleur de Colette est ici. Elle nous indique, au tournant de chaque page, ce qu'il y a de primitif, de primésotier, de frais, en un mot ce qu'il y a d'animal dans la personne humaine. Amour de l'homme pour la femme, instinct, joie intelligente de la chair qui reconnaît immédiatement son maître, Colette a peint sans fausse honte ni cynisme l'âpre et nécessaire volupté des corps que le désir, pour une minute ou l'éternité, presse l'un contre l'autre. Toby chien d'autre part avec Kiki la doucette demeure, parmi ces personnages à 2 ou 4 pattes, ses héros favoris et les plus vivants. Il ne s'agit point ici de roman, d'aventure ni d'intrigue. Les sujets ne sont que des prétextes. Les livres de Colette, l'un après l'autre, constituent les mémoires d'une sensibilité que l'ombre d'un oiseau suffit à réveiller. Mémoire d'une femme, sans phare ni pause. Mémoire du plus subjectif de nos écrivains. Recueil des sensations les plus subtiles, les plus profondes, présentées sans détour, sans ce curieux et troublant mélange d'abstraction et de réalité, sans cette transposition intellectuelle qui font le succès de nos plus jeunes auteurs, qui les caractérisent et qui déjà nous lassent. Ici, tout est simple, clair, frémissant et chaud comme la révolte même de cette Lola qui s'écrie dans l'envers du music-hall, « Je ne suis pas une princesse enchaînée mais fine chienne, une vraie chienne, au cœur de chienne. » Colette cueille sans les tuer, chacune par son nom, les plantes et les herbes courbées sous la fuite du vent, l'oseille sauvage, la menthe amère, les vernes à la feuille froide, le chanvre rose et la saponaire. Les vrilles de la vigne. Elle n'a point prêté aux bêtes une âme artificielle et symbolique. Elle s'est mise à 4 pattes pour mieux comprendre les chats que l'orage fait vibrer dans l'ombre, longuement, comme des musiques silencieuses. Elle s'est haussée sur la pointe des pieds pour mieux voir l'araignée des jardins, le velours de sa panse en gousse d'ail et sa croix de templier.
La paix chez les bêtes. Mère Colette a, je crois, une fille elle a pris part sagement, sans sourire, aux jeux et aux joies, aux doutes et aux douleurs des âmes à peine nées, bourgeons que froisse le moindre vent et qu'un rayon de soleil suffit à épanouir. Seule, elle a pu pénétrer et nous décrire l'univers étrange et miroitant des âmes enfantines. La maison éclairée. Avec Willy le plus pauvre des collaborateurs et son mari pendant 13 ans elle a bâti le roman de Claudine, Claudine à l'école, Claudine s'en va, Claudine à Paris, Claudine en ménage. Histoire d'une fillette indépendante et volontaire qui veut, à son gré, mener sa barque. Histoire de la jeune fille moderne qui a le goût de la liberté, un plus grand besoin d'air et de mouvement et qui se moque du danger, des vrilles nocturnes du danger. Son dernier livre, La maison de Claudine est comme l'écrin de ses plus tendres souvenirs. Astérisque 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 on a dit de Colette qu'elle écrit, comme les arbres poussent, comme les ruisseaux coulent, comme les fleurs s'épanouissent. Lecteur, voici l'œuvre, un des plus beaux jardins de France. Marcel Sauvage. Rêverie de nouvelle haine toutes trois nous rentrons poudrées, moi, la petite bulle et la bergère flamande. Il a neigé dans les plis de nos robes, j'ai des épaulettes blanches, un sucre impalpable fond au creux du mufle camard de poussette, et la bergère flamande scintille toute, de son museau pointu à sa queue en massue. Nous étions sortis pour contempler la neige, la vraie neige et le vrai froid, rareté parisienne, occasion, presque introuvable, de fin d'année. Dans mon quartier désert, nous avons couru comme trois folles, et les fortifications hospitalières, les fortifs décriés et mal connus, les rassurantes fortifs ont vu, de l'avenue des Ternes au boulevard Malherbe, notre joie haletante de chiens lâchés. Du haut du talus, nous nous sommes penchés sur le fossé que comblait un crépuscule violâtre fouetté de tourbillons blancs, nous avons contemplé le Valois noir piqué de feux roses, derrière un voile chenillé de mille et mille mouches blanches, vivantes, froides comme des fleurs effeuillées, fondantes sur les lèvres, sur les yeux, retenues un moment aux cils, au duvet des joues. Nous avons gratté de nos 10 pattes une neige intacte, friable, qui fuyait sous notre poids avec un crissement caressant de taffetas. Loin de tous les yeux, nous avons galopé, aboyé, happé la neige au vol, goûté sa suavité de sorbet vanillé et poussiéreux. Assises maintenant devant la grille ardente, nous nous taisons toutes trois. Le souvenir de la nuit, de la neige, du vent déchaîné derrière la porte, fond dans nos veines lentement et nous allons glisser à ce soudain sommeil qui récompense les marches longues. La bergère flamande, qui fume comme un bain de pied, a retrouvé sa dignité de louve apprivoisée, son sérieux faux et courtois. D'une oreille, elle écoute le chuchotement de la neige au long des volets clos, de l'autre elle guette le tintement des cuillères dans l'office. Son nez effilé palpite, et ses yeux couleur de cuivre, ouverts droit sur le feu, bougent incessamment, de droite à gauche à droite, comme si elle lisait. J'étudie, un peu défiante, cette nouvelle venue, cette chienne féminine et compliquée qui garde bien, rit rarement, se conduit en personne de sens et reçoit les ordres, les réprimande sans mot dire, avec un regard impénétrable et plein d'arrière-pensée. Elle sait mentir, voler mais elle crie, surprise, comme une jeune fille effarouchée et se trouve presque mal d'émotion. Où prit elle, cette petite louve au rein bas, cette fille des champs wallons, sa haine des gens mal mis et sa réserve aristocratique. Je lui offre sa place à mon feu et dans ma vie, et peut-être même rater elle, elle qui sait déjà me défendre. Ma petite bulle au cœur enfantin dort, foudroyée de sommeil, la fièvre au museau et aux pattes. La chatte grise n'ignore pas qu'il neige, et depuis le déjeuner je n'ai pas vu le bout de son nez, enfoui dans le poil de son ventre. Encore une fois me voici, comme au début de l'autre année, assise en face mon feu, de ma solitude, en face de moi-même. Une année de plus. À quoi bon les compter ?
Ce jour de l'an parisien ne me rappelle rien des 1er janvier de ma jeunesse, et qui pourrait me rendre la solennité puérile des jours de l'an d'autrefois. La forme des années a changé pour moi durant que, moi, je changeais. L'année n'est plus cette route ondulée, ce ruban déroulé qui, depuis janvier, montait vers le printemps, montait vers l'été pour s'y épanouir en calme plaine, en pré brûlant coupé d'ombre bleue, taché de géranium éblouissant puis descendait vers un automne odorant, brumeux, fleurant le marécage, le fruit mûr et le gibier puis s'enfonçait vers un hiver sec, sonore, miroitant d'étangs gelés, de neige rose sous le soleil. Puis le ruban ondulé dévalait, vertigineux, jusqu'à se rompre net devant une date merveilleuse, isolée, suspendue entre les 2 années comme une fleur de givre, le jour de l'an. Une enfant très aimée, entre des parents pas riches, et qui vivait à la campagne parmi des arbres et des livres, et qui n'a pas connu ni souhaité les jouets coûteux, voilà ce que je revois, en me penchant ce soir sur mon passé. Une enfant superstitieusement attachée aux fêtes des saisons, aux dates marquées par un cadeau, une fleur, un traditionnel gâteau. Une enfant qui d'instinct ennoblissait de paganisme les fêtes chrétiennes, amoureuse seulement du rameau de buis, de l'œuf rouge de Pâques, des roses effeuillées à la fête Dieu et des reposoirs syringas, aconites, camomille et du surgeon de noisetier sommé d'une petite croix, bénie à la messe de l'Ascension et plantée sur la lisière du champ qui l'abrite de la grêle. Une fillette éprise du gâteau à 6 cornes, cuit et mangé le jour des rameaux, de la crêpe, en carnaval, de l'odeur étouffante de l'église, pendant le mois de Marie. Vieux curé sans malice qui me donnâtes la communion, vous pensiez que cette enfant silencieuse, les yeux ouverts sur l'autel attendait le miracle, le mouvement insaisissable de l'écharpe bleue qui ceignait la Vierge. N'est-ce pas? J'étais si sage. Il est bien vrai que je rêvais miracles, mais, pas les mêmes que vous. Engourdi par l'encens des fleurs chaudes, enchanté du parfum mortuaire, de la pourriture musquée des roses, j'habitais, cher homme sans malice, un paradis que vous n'imaginiez point, peuplé de mes dieux, de mes animaux parlants, de mes nymphes et de mes chèvres-pieds. Et je vous écoutais parler de votre enfer, en songeant à l'orgueil de l'homme qui, pour ses crimes d'un moment, inventa la géhenne éternelle. Ah! Qu'il y a longtemps! Ma solitude, cette neige de décembre, ce seuil d'une autre année, ne me rendront pas le frisson d'autrefois, alors que dans la nuit longue je guettais le frémissement lointain, mêlé au battement de mon cœur, du tambour municipal, donnant, au petit matin du 1er janvier, l'aubade au village endormi. Ce tambour dans la nuit glacée, vers 4 heures, je le redoutais, je l'appelais du fond de mon lit d'enfant, avec une angoisse nerveuse proche des pleurs, les mâchoires serrées, le ventre contracté. Ce tambour seul, et non les 12 coups de minuit, sonnait pour moi l'ouverture éclatante de la nouvelle année, l'avènement mystérieux après quoi haletait le monde entier, suspendu au premier rang du vieux tapin de mon village. Il passait, invisible dans le matin fermé, jetant au mur son alerte et funèbre petite aubade, et derrière lui une vie recommençait, neuve et bondissante vers 12 mois nouveaux. Délivré, je sautais de mon lit à la chandelle, je courais vers les souhaits, les baisers, les bonbons, les livres à tranches d'or. J'ouvrais la porte au boulanger portant les 100 livres de pain et jusqu'à midi, grave, pénétré d'une importance commerciale, je tendais à tous les pauvres, les vrais et les faux, le chanteau de pain et le décime qu'ils recevaient sans humilité et sans gratitude. Matin d'hiver, lampe rouge dans la nuit, air immobile et âpre d'avant le lever du jour, jardin deviné dans l'aube obscure, rapetissé, étouffé de neige, sapin accablé qui laissiez, d'heure en heure, glissez en avalanche le fardeau de vos bras noirs coups d'éventail des passereaux effarés, et leurs jeux inquiets dans une poudre de cristal plus ténue, plus pailletée que la brume irisée d'un jet d'eau. Ô tous les hivers de mon enfance, une journée d'hiver vient de vous rendre à moi.
c'est mon visage d'autrefois que je cherche, dans ce miroir ovale saisi d'une main distraite, et non mon visage de femme jeune que sa jeunesse va, bientôt, quitter. Enchantée encore de mon rêve, je m'étonne d'avoir changé, d'avoir vieilli pendant que je rêvais. D'un pinceau ému je pourrais repeindre, sur ce visage-ci, celui d'une fraîche enfant roussie de soleil, rosée de froid, des joues élastiques achevées en un menton mince, des sourcils mobiles prompts à se plisser, une bouche dont les coins rusés démentent la courte lèvre ingénue. Hélas, ce n'est qu'un instant. Le velours adorable du pastel ressuscité s'effrite et s'envole. L'eau sombre du petit miroir retient seulement mon image qui est bien pareille, toute pareille à moi, marquée de légers coups d'ongles, finement gravés aux paupières, au coin des lèvres, entre les sourcils têtus. Une image qui ne sourit ni ne s'attriste, et qui murmure, pour moi seul, il faut vieillir. Ne pleure pas, ne joins pas des doigts suppliants, ne te révolte pas, il faut vieillir. Répète-toi cette parole, non comme un cri de désespoir, mais comme un cher refrain que tu chantes en toi-même, comme le rappel d'un départ nécessaire. Regarde-toi, regarde tes paupières, tes lèvres, soulève sur tes tempes les boucles de tes cheveux, déjà tu commences à t'éloigner de ta jeunesse, tu vas t'éloigner de ta vie, ne l'oublie pas, il faut vieillir. Éloigne-toi lentement, lentement, sans larmes, n'oublie rien. Emporte ta santé, ta gaieté, ta coquetterie, le peu de bonté et de justice qui t'a rendu la vie moins amère, n'oublie pas. Va-t'en parer, va-t'en douce, et ne t'arrête pas le long de la route irrésistible, tu l'essaierais en vain puisqu'il faut vieillir. Suis le chemin, et ne t'y couche que pour mourir. Et, quand tu t'étendras en travers du vertigineux ruban ondulé, si tu n'as pas laissé derrière toi, un à un, tes cheveux, en boucle, ni tes dents une à une, ni tes membres un à un usés, si la poudre éternelle n'a pas, avant ta dernière heure, sevré tes yeux de la lumière merveilleuse si tu as, jusqu'au bout, gardé dans ta main la main amie qui te guide, couche-toi en souriant, dors heureuse, dors privilégiée. Malade comme chaque matin, une mince colonne lilas, une tige de lumière, debout, divise l'obscurité de la chambre. Elle s'étire, coupante, contre le fond brodé et sombre de mon rêve, un rêve de jardin à lourde verdure, à feuillage bleu comme ceux des tapisseries, qui murmuraient pesamment sous un vent chaud. Je referme les yeux, avec l'espoir de joindre, par-dessus la hampe lumineuse, les deux panneaux somptueux de mon rêve. Une douleur précise, à la place des sourcils, m'éveille tout à fait. Mais le murmure orageux des feuillages bleus persiste dans mes oreilles. J'atteins la lampe, qui éclot de l'ombre comme une courge rosée, traînant après elle ses vrilles sèches en fil de soie. Le battement douloureux persiste, là, derrière les sourcils. J'avale péniblement, quelque chose comme une petite arbouze râpeuse enfle dans ma gorge, et je ferme les mains, je cache mes ongles, pour éviter le contact des draps. Froid, chaud frisson. Malade? Oui. Décidément, oui. Pas très malade, juste assez. J'éteins la lampe, et le tube lumineux, d'un bleu glacé qui rafraîchit ma fièvre, monte de nouveau entre les rideaux. Il est 6 heures. Malade, oh. Oui, enfin, malade. Un peu de grippe sans doute. Je referme les yeux, et j'attends le commencement de cette journée comme si c'était ma fête. Toute une longue journée de faiblesse, de demi-sommeil, de caprices respectés, de diète gourmande. J'appelle déjà le parfum, autour de mon lit, de la verveine citronnelle il y aura aussi, quand j'aurai faim, l'odeur du lait chaud vanillé, et de la pomme échaudée, givrée de sucre. Faut-il attendre que la maison s'éveille? Ou bien sonnerai-je, pour qu'on se hâte et qu'on sait faire, avec des bruits de mules claquantes dans l'escalier, mon Dieu, cela devait arriver, la grippe court. Mieux vaut attendre, en guettant le jour qui grandit, le tapis qui s'éclaire et pâlit comme un étang.
J'entends, mais vaguement, le roulement des voitures et les sonnailles des bouteilles pendues au doigt du laitier. Le son profond d'une timbale grave, battue légèrement et régulièrement, assourdit mes oreilles et me sépare des bruits de la rue, c'est la monotone, l'agréable pédale de ma fièvre. Loin de chercher à m'en distraire, je la cultive, je la détaille, j'accommode à son rythme des airs faciles, des chansons de mon enfance. Ah! Voici que, porté en musique vers les jardins que quitta mon songe, j'entrevois de nouveau les lourds feuillages bleus. Quoi? Que voulez-vous? Je dormais? Oui, vous voyez, je suis malade. Si, vraiment malade. Non, je ne veux rien, sinon que vous n'entriez pas tous à la fois dans ma chambre. Et ne touchez pas aux rideaux. La grossièreté des gens bien portants, avez-vous fini de les ouvrir et refermer, et d'agiter de grands drapeaux de clarté qui refroidissent toute la pièce? Donnez-moi seulement un verre d'eau glacée, je veux un verre tout uni, un gobelet sans défaut et sans parure, mince, plaisant aux lèvres et à la langue, plein d'une eau dansante et qui semble, à cause du plateau d'argent, un peu bleu. J'ai soif. Non. Vous refusez. Et qu'ai-je à faire, moi fiévreuse, moi brûlante, de votre tisane qui sent le linge bouilli et le vieux bouquet? Disparaissez tout. Je vous déteste. Je défends qu'on m'embrasse avec des nez froids, qu'on me touche avec des mains de gouvernante matinale, honnête et gercée. Allez-vous-en. Toute seule, je goûte mieux l'agrément morose, délicat, d'être malade. Je me sens, aujourd'hui, si supérieure à vous tous. Des yeux fins, blessés, amoureux des lumières douces et des reflets étouffés des oreilles sensibles, mobiles sous mes cheveux, inquiète de tout bruit, une peau intelligente assez pour percevoir les défauts de la toile fine qui la couvre et ce miraculeux odorat qui invente à son gré, dans la chambre, l'arôme de la fleur d'oranger ou des bananes meurtries, ou du melon musqué, trop mûr, qui va se fendre et répandre une eau sanguine. Il me semble que derrière la porte, vous devez être un peu envieux, vous qui ne savez pas jouer, comme je fais, avec le soleil de novembre qui coule lentement sur le toit, là-bas, au bout du jardin, avec la branche que chaque souffle incline et qui trempe, chaque fois, le bout de ses feuilles rouillées dans un vif rayon. Elle se relève, et l'ombre la teint en violet, elle se penche, et la voilà rose. Violet, rose. Rose, violet. Violet bleu, comme les feuillages de mon rêve. Ils ne sont pas si loin, les feuillages bleus, puisque leur murmure marin emplit mes oreilles, aurais-je le temps, cette fois, d'habiter leurs ombrages? Qui est là? Qui est-il? Je dormais? Pourquoi me laisse-t-on seul? Depuis combien de temps m'abandonnez-vous, sans force pour appeler? Venez, secourez-moi. Oh! Vous ne m'aimez pas? Qui donc a mis près de mon visage, pendant mon sommeil, ce bouquet de violettes? Donnez, que je le touche. Qu'il est vivant, et froid, et délicieux aux lèvres. Vous êtes sorti. Il fait beau. Il fait beau sans moi. Oui, je sais, le trottoir était sec et bleuté, mes chiens ont couru devant vous dans l'allée du bois, il happait les feuilles en rafale. Je suis jalouse. Ne me regardez pas, je voudrais être petite pour pleurer sans honte. Je n'aime plus être malade. Je suis sage, je boirai la potion amère, la tisane aussi. Je ne jetterai plus mes bras hors des couvertures. Que la journée est longue. Est-ce l'heure, enfin, d'allumer les lampes? N'essayez pas de mentir, j'entendrai bien les enfants courir et crier en quittant l'école, et les galoches de la porteuse de pain, qui vient à 5 heures. Dites, resteriez-vous ainsi fidèle auprès de moi, indulgent et grondeur, si j'étais longtemps, longtemps malade? Ou bien si j'étais vieille tout d'un coup, et prisonnière comme sont les vieilles gens? Cela fait trembler, quand on y pense.
cela fait trembler. Pourquoi croyez-vous que c'est de fièvre que je tremble? Je tremble parce que c'est la mauvaise heure, entre chien et loup. Vite! Allumez la lampe, et que sa lueur éloigne le chien fantôme et le loup revenant. Vous voyez, maintenant je ne frissonne plus, depuis qu'elle brille toute ronde, énorme et rose, comme une coloquinte à l'écorce brodée. Le beau fruit, et de quel jardin fabuleux! Il tient encore à ses vrilles arrachées, vous voyez, traînantes sur la table, et peut-être qu'en fermant les yeux, attendez, oui, je vois la branche qui portait le fruit, et voici l'arbre après la branche, l'arbre bleu, enfin, enfin. Et tout le jardin sombre, accablé de vent chaud, murmurant d'eau et de feuilles, le jardin de mon rêve, dont je demeure, depuis cette nuit, altéré. Dimanche, qu'est-ce que tu as? Ne prends pas la peine, en me répondant, rien, de remonter courageusement tous les traits de ton visage, l'instant d'après, les coins de ta bouche retombent, tes sourcils pèsent sur tes yeux, et ton menton me fait pitié. Je le sais, moi, ce que tu as. Tu as que c'est dimanche, et qu'il pleut. Si tu étais une femme, tu fondrais en larmes, parce qu'il pleut et que c'est dimanche, mais tu es un homme, et tu n'oses pas. Tu tends l'oreille vers le bruit de la pluie très fine, un bruit fourmillant de sable qui boit. Tu regardes malgré toi la rue miroitante et les funèbres magasins fermés, et tu raidis tes pauvres nerfs d'homme, tu fredonnes un petit air, tu allumes une cigarette que tu oublies et qui refroidit entre tes doigts pendants. J'ai bien envie d'attendre que tu n'en puisses plus, que tu quêtes mon secours. Je suis méchante, dis. Non, mais c'est que j'aime tant ton geste enfantin de jeter les bras vers moi et de laisser rouler ta tête sur mon épaule, comme si tu me la donnais une fois pour toutes. Mais aujourd'hui il pleut si noir, et c'est tellement dimanche que je fais, avant que tu l'aies demandé, les 3 signes magiques, clore les rideaux, allumer la lampe disposée, sur le divan, parmi les coussins que tu préfères, mon épaule creusée pour ta joue, et mon bras prêt à se refermer sur ta nuque. Est-ce bien ainsi? Pas encore. Ne dis rien, attends que notre chaleur de bête fraternelle ait gagné les coussins. Lentement, lentement, la soie tiédit sous ma joue, sous mes reins, et ta tête s'abandonne peu à peu à mon épaule, et tout ton corps, à mon côté, se fait lourd et souple et répandu comme si tu fondais. Ne parle pas. J'entends, mieux que tes paroles, tes grands soupirs tremblants. Tu retiens ton souffle, tu crains d'achever le soupir en sanglots. Ah! Si tu osais! Va, j'ai jeté sur la lampe mon écharpe bleutée, tu vois à peine, à travers les tiges d'un haut bouquet de chrysanthèmes, le feu dansant, reste là, dans l'ombre, oublie que je suis ton ami, oublie ton âge et même que je suis une femme, savoure l'humiliation et la douceur de redevenir, parce que c'est un dimanche de novembre, parce qu'il fait froid et qu'il pleut noir, un enfant nerveux, qui retourne invinciblement, innocemment, à la féminine chaleur, qui ne souhaite rien, hors l'abri vivant. Hors l'immobile caresse de 2 bras refermés. Reste là. Tu as retrouvé le berceau, il te manque la chanson, ou le conte merveilleux. Je ne sais pas de conte. Et je n'inventerai même pas pour toi l'histoire heureuse d'une princesse fée qui aime un prince magicien. Car il n'y a pas de place pour l'amour dans ton cœur d'aujourd'hui, dans ton cœur d'orphelin. Je ne sais pas de conte. Te suffira-t-il, mon chuchotement contre ton oreille? Donne ta main, serre bien la mienne, elle te mène, sans bouger, vers des dimanches humbles que j'ai tant aimés. Tu nous vois, la main dans la main, et toujours plus petits, sur une route couleur de fer, pailletée de silex métallique. C'est une route de mon pays. Je te conduis doucement, parce que tu n'es qu'un joli enfant parisien, et je regarde, en marchant, ta main blanche dans ma petite pâte à lait, sèche de froid et rougie au bout des doigts. Elle a l'air, ma petite pâte paysanne, d'une des feuilles qui demeurent au haies, enluminées par l'automne. La route couleur de fer tourne ici,
si court qu'on s'arrête surpris, devant un village imprévu. Mon Dieu, je t'emmène religieusement vers ma maison d'autrefois, petit enfant policé et qui ne t'étonne guère, et peut-être que tu dis, pendant que je tremble sur le seuil retrouvé, ce n'est qu'une vieille maison. Entre. Je vais t'expliquer. D'abord, tu comprends que c'est dimanche, à cause du parfum de chocolat qui dilate les narines, qui sucre la gorge délicieusement. Quand on s'éveille, voyons, et qu'on respire la chaude odeur du chocolat bouillant, on sait que c'est dimanche. On sait qu'il y a, à 10 heures, des tasses roses, fêlées, sur la table, et des galettes feuilletées ici, tiens, dans la salle à manger et qu'on a la permission de supprimer le grand déjeuner de midi. Pourquoi? Je ne saurais te dire, c'est une mode de mon enfance. Ne lève pas des yeux craintifs vers le plafond noir. Tout est tutélaire dans cette maison ancienne. Elle contient tant de merveilles. Ce pot bleu chinois, par exemple, et la profonde embrasure de cette fenêtre, où le rideau, en retombant, me cache toute. Tu ne dis rien? Oh! Petit garçon, je te montre un vase enchanté, dont la panse gronde de rêves captifs, la grotte mystérieuse où je m'enferme avec mes fantômes favoris, et tu restes froid, déçu, et ta main ne frémit pas dans la mienne. Je n'ose plus, maintenant, te mener dans ma chambre à dormir où la glace est tendue d'une dentelle grise, plus fine qu'un voile de cheveux, qu'a tissé une grosse araignée des jardins, frileuse. Elle veille au milieu de sa toile, et je ne veux pas que tu l'inquiètes. Penche-toi sur le miroir, nos deux visages d'enfants, le tien pâle, le mien vermeil, rit derrière le double tulle. Ne t'arrête pas au banal petit lit blanc, mais plutôt au Judas de bois qui perce la cloison, c'est par là que pénètre, à l'aube, ma chatte vagabonde, elle choit sur mon lit, froide, blanche et légère comme une brassée de neige, et s'endort sur mes pieds. Tu ne ris pas, petit compagnon blasé. Mais j'ai gardé, pour te conquérir, le jardin. Dès que j'ouvre la porte usée, dès que les deux marches branlantes ont remué sous nos pieds, ne sens-tu pas cette odeur de terre, de feuilles de noyer, de chrysanthèmes et de fumée? Tu flaires comme un chien novice, tu frissonnes. L'odeur amère d'un jardin de novembre, le saisissant silence dominical des bois d'où se sont retirés le bûcheron et la charrette, la route forestière détrempée où roule mollement une vague de brouillard, tout cela est à nous jusqu'au soir, si tu veux, puisque c'est dimanche. Mais peut-être préféreras-tu mon dernier royaume et le plus hanté, l'antique Fenil, voûté comme une église. Respire, avec moi, la poussière flottante du vieux foin, encore embaumée, plus excitante qu'un tabac fin. Nos éternuements aigus vont émouvoir un peuple argenté de rats, de chats minces à demi sauvages, des chauves-souris vont voler, un instant, dans le rayon de jour bleu qui fend, du plafond au sol, l'ombre veloutée. C'est à présent qu'il faut serrer ma main et réfugier, sous mes longs cheveux, ta tête lisse et noire de chaton bien léché. Tu m'entends encore? Non, tu dors. Je veux bien garder ta lourde tête sur mon bras et t'écouter dormir. Mais je suis un peu jalouse. Parce qu'il me semble, à te voir insensible et les yeux clos, que tu es resté là-bas, dans un très vieux jardin de mon pays, et que ta main serre la rude petite main d'une enfant qui me ressemble. Répit, on t'a dit qu'en ton absence je vivais seule, farouche, et fidèle, avec un air d'impatience et d'attente. Ne le crois pas? Je ne suis ni seule, ni fidèle. Et ce n'est pas toi que j'attends. Ne t'irrite pas. Lis cette lettre jusqu'au bout. J'aime te braver quand tu es loin, quand tu ne peux rien contre moi, que serrer tes poings et briser un vase. J'aime te braver sans péril, et te voir à travers la distance, tout petit, courroucé et inoffensif, tu es le dogue, et moi, le chat en haut de l'arbre. Je ne t'attends pas.
On t'a dit que j'ouvrais hâtivement ma fenêtre, dès le lever du soleil, comme au jour où tu marchais dans l'allée, chassant devant toi, jusqu'à mon balcon, ton ombre longue. On t'a menti. Si j'ai quitté mon lit, pâle, un peu égaré de sommeil, ce n'est pas que l'écho de ton pas m'appela, qu'elle est belle, l'allée blonde et vide. Nulle branche morte, nulle fétu n'arrête mon regard qui s'y élance, et la barre bleue de ton ombre ne chemine plus sur le sable pur, qu'ont seul gaufré les petites serres des oiseaux. J'attendais, cette heure-là, la première du jour, la mienne, celle que je ne partage avec personne. Je t'y laissais mordre juste le temps de t'accueillir, de te reprendre la fraîcheur, la rosée de ta course à travers les champs, et de refermer sur nous mes persiennes. Maintenant, l'aube est à moi seule, et seule je la savoure rose, emperlée, comme un fruit intact qu'ont dédaigné les hommes. C'est pour elle que je quitte mon sommeil, et mon rêve qui parfois t'appartient. Tu vois ? Éveillé, à peine, je te quitte, et pour te trahir. T'a-t-on redit aussi que je descendais pieds nus, vers midi, jusqu'à la mer? On m'a épié, n'est-ce pas? On t'a vanté ma solitude hostile, et la muette promenade sans but de mes pas sur la plage, on a plaint mon visage penché, puis soudain guetteur, tendu vers. Vers quoi? Vers qui? Oh! Si tu avais pu entendre. Je viens de rire comme jamais tu ne m'entends rire. C'est qu'il n'y a plus, sur la plage lissée par la vague, la moindre trace de tes jeux, de tes bonds, de ta jeune violence, il n'y a plus tes cris dans le vent, et ton élan de nageur ne brise plus la volute harmonieuse de la lame qui se dresse, s'incline, s'enroule comme une verte feuille transparente, se jette vers moi et fond à mes pieds. T'attendre, te chercher. Pas ici, où rien ne se souvient de toi. La mer ne berce point de barque, la mouette qui pêchait, agrippée au flot et battant des ailes, s'est envolée. Le rocher rougeâtre, en forme de lion, se prolonge, violet, sous l'eau qui l'assaille. Se peut-il que tu aies dompté, sous ton talon nu, ce lion taciturne? Ce sable, qui craque en séchant comme une soie échauffée, tu l'as foulé, fouillé, il a bu sur toi ton parfum et le sel de la mer. Je me répète tout cela, en marchant à midi sur la plage, et je penche la tête, incrédule. Mais, parfois, je me retourne aussi, et je guette comme les enfants qui s'effraient d'une histoire qu'il invente. Non, tu n'es pas là, j'ai eu peur. Je croyais tout à coup te trouver là, avec ton air de vouloir me voler mes pensées. J'ai eu peur. Il n'y a rien que la plage lisse qui grésille comme sous une flamme invisible, rien que les équilles de nacre qui percent le sable, sautent, repiquent du nez, ressortent, et cousent la grève de 1000 lacets étincelants et rompus. Il n'est que midi. Je n'ai pas fini de t'offenser, absent. Je cours vers la salle sombre, où le jour bleu se mire dans la table cirée, dans l'armoire à panse brune, sa fraîcheur sent la cave et le fruitier, à cause du cidre qui mousse dans la cruche et d'une poignée de fraises au creux d'une feuille de chou. Un seul couvert. L'autre côté de la table, en face de moi, lui comme une flaque. Je n'y jetterai pas la rose, tu sais. Que tu trouvais chaque matin, tiède, dans ton assiette. Je l'épingle à mon corsage, très haut, près de l'épaule, et je n'ai qu'à tourner un peu la tête pour m'y caresser les lèvres. Comme la fenêtre est large. Tu me la masquais à demi, et je n'avais jamais vu, jusqu'à présent, l'envers mauve, presque blanc, des fleurs de clématite, pendantes. Je chantonne tout doucement, pour moi seul. La plus grosse fraise, la plus noire cerise, ce n'est plus dans ta bouche, mais dans la mienne, qu'elles fondent, délicieuses. Tu les convoitais si fort que je te les offrais, non par tendresse, mais par une sorte de pudeur civilisée. Tout l'après-midi est devant moi comme une terrasse inclinée, rayonnante en haut et qui plonge, là-bas, dans le soir indistinct, couleur des temps. C'est l'heure,
te l'a-t-on dit? Où je m'enferme? Réclusion jalouse, n'est-ce pas? Méditation voluptueuse et triste d'une amante solitaire. Qu'en sais-tu? Quel nom donner au fantôme que je chois, quel conseiller me pressant, et pourrais-tu jurer que mon rêve allaiterait de ton visage? Doute de moi? Doute de moi, toi qui as pu surprendre mes pleurs, et mon rire, toi que je fruste à tout moment, toi, que je baise en te nommant tout bas, étranger. Jusqu'au soir, je te trahis. Mais, à la nuit, je te donne rendez-vous, et la pleine lune me retrouve au pied de l'arbre où délirait un rossignol, si enivré de son chant qu'il n'entendit ni nos pas, ni nos soufflets, ni nos paroles mêlées. Aucun de mes jours ne ressemble au jour d'avant, mais une nuit de pleine lune est divinement pareille à une autre nuit de pleine lune. À travers l'espace, par-dessus la mer et les montagnes, ton esprit volté-il au rendez-vous que je lui donne, auprès de l'arbre. J'y reviens, comme je l'ai promis, chancelante, car ma tête renversée cherche en vain le bras qui la soutenait. Je t'appelle parce que je sais que tu ne viendras pas. Sous mes paupières fermées, je joue avec ton image, j'adoucis la couleur de ton regard, le son de ta voix, je taille à mon gré ta chevelure, et j'affine ta bouche, et je t'invente subtil, enjoué, indulgent et tendre, je te change, je te corrige. Je te change. Peu à peu, et tout entier, et jusqu'au nom que tu portes. Et puis je m'en vais, furtive, honteuse, légère, comme si, entrée avec toi sous l'ombre de l'arbre, j'en sortais avec un inconnu. J'ai chaud, ne me touche pas. J'ai chaud. Écarte-toi de moi. Mais ne reste pas ainsi debout sur le seuil, tu arrêtes, tu me voles le faible souffle qui bat, de la fenêtre à la porte, comme un lourd oiseau prisonnier. J'ai chaud. Je ne dors pas. Je regarde l'air noir de ma chambre close, où chemine un râteau d'or, aux dents égales, qui peigne lentement, l'air brasse du tapis. Quand l'ombre rayée de la persienne atteindra le lit, je me lèverai peut-être. Jusqu'à cette heure-là, j'ai chaud. J'ai chaud. La chaleur m'occupe comme une maladie et comme un jeu. Elle suffit à remplir toutes les heures du jour et de la nuit. Je ne parle que d'elle, je me plains d'elle avec passion et douceur, comme d'une caresse impitoyable. C'est elle, regarde, qui m'a fait cette marque vive au menton, et cette joue giflée, et mes mains ne peuvent quitter ces gantelets, couleur de pain roux, qu'elle peignit sur ma peau. Et cette poignée de grains d'or, tout brûlant, qui m'a sablé le visage, c'est elle, c'est encore elle. Non, ne descends pas au jardin, tu me fatigues. Le gravier va craquer sous tes pas, et je croirai que tu écrases un lit de petites braises. Laisse que j'entende le jet d'eau, qui gicle maigre et va tarir, et le halètement de la chienne couchée sur la pierre chaude. Ne bouge pas. Depuis ce matin, je guette, sous les feuilles évanouies de l'aristoloche, qui pendent molles comme des peaux, l'éveil du premier souffle de vent. Ah! J'ai chaud. Ah! Entendre, autour de notre maison, le bruit soyeux, d'éventails ouverts et refermés, d'un pigeon qui vole. Je n'aime déjà plus le drap fin et froissé, si frais tout à l'heure à mes talons nus. Mais au fond de ma chambre, il y a un miroir, tout bleu d'ombre, tout troublé de reflets. Quelle eau tentante et froide! Imagine, à t'y mirer, l'eau des étangs de mon pays. Ils dorment ainsi sous l'été, tiède ici, glacés là par la fusée d'une source profonde. Ils sont opaques et bleuâtres, perfidement peuplés, et la couleuvre d'eau s'y enlace à la laille longue des nénuphars et des sagittaires. Ils sentent le jonc, la vase musquée, le chanvre vert. Rends-moi leur fraîcheur, leur brouillard où se berce la fièvre, rends-moi leur frisson, j'ai si chaud. Ou bien donne-moi, mais tu ne voudras pas, un tout petit morceau de glace, dans le creux de l'oreille, et un autre là, sur mon bras, à la saignée. Tu ne veux pas? Tu me laisses désirer en vain, tu me fatigues.
Regarde, à présent, si la couleur du jour commence à changer, si les raies éblouissantes des persiennes deviennent bleues en bas, orangées en haut. Penche-toi sur le jardin, raconte-moi la chaleur comme on raconte une catastrophe. Le marronnier va mourir, dit. Il tend vers le ciel des feuilles frites, couleur d'écaille jaspée. Et rien ne pourra sauver les roses, saisies par la flamme avant d'éclore. Des roses mouillées, gonflées de pluie nocturne, froides à embrasser. Ah! Quitte la fenêtre. Reviens. Trompe ma langueur en me parlant de fleurs penchées sous la pluie. Trompe-moi, disque l'orage, là-bas, enfle d'os violet, dis-moi que le vent, rampant, se dresse soudain contre la maison, en rebroussant la vigne et la glycine, dis que les premières gouttes, plombées, vont entrer, obliques, par la fenêtre ouverte. Je les boirai sur mes mains, j'y goûterai la poussière des routes lointaines, la fumée du nuage bas qui crève sur la ville. Souviens-toi du dernier orage, de l'eau amère qui chargeait les beaux soucis couleur de soleil, de la pluie sucrée que pleurait le chèvrefeuille, et de la chevelure du fenouil, poudrée d'argent, où nous sucions en 1000 gouttelettes la saveur d'une absinthe fine. Encore, encore. J'ai si chaud. Rappelle-moi le mercure vivace qui roule au creux des capucines, quand l'averse s'éloigne, et sur la menthe pelucheuse. Évoque la rosée, la brise haute qui couche les cimes des arbres et ne touche pas mes cheveux. Évoque la mare cernée de moustiques et la ronde des rainettes. Oh! Je voudrais, sur chaque main, le ventre froid d'une petite grenouille. J'ai chaud, si tu savais. Parle encore, guéris ma fièvre. Crée pour moi l'automne, donne-moi, d'avance, le raisin froid, qu'on cueille à l'aube, et les dernières fraises d'octobre, mûres d'un seul côté. Oui, il me faudrait, pour l'écraser dans mes mains sèches, une grappe de raisins oubliés sur la treille, un peu ridée de gelée. Si tu amenais, auprès de moi, 2 beaux chiens au nez très frais. Tu vois, je suis toute malade, je divague. Ne me quitte pas. Assieds-toi, et lis-moi le conte qui commence par « La princesse avait vu le jour dans un pays où la neige ne découvre jamais la terre, et son palais était fait de glace et de givre. » De givre, tu entends. De givre. Quand je répète ce mot scintillant, il me semble que je mords dans une pelote de neige crissante, une belle pomme d'hiver façonnée par mes mains. Ah! J'ai chaud. J'ai chaud, mais, quelque chose a remué dans l'air. Est-ce seulement cette guêpe blonde? Annonce-t-elle la fin de ce long jour? Je m'abandonne à toi. Appelle sur moi le nuage, le soir, le sommeil. Tes doigts sous ma nuque qui démêlent un moite désordre de cheveux. Penche-toi, et vente, de ton souffle, mes narines, et presse, contre mes dents, le sang acide de la groseille que tu mords. Je ne murmure presque plus, et tu ne saurais dire si c'est d'aise. Ne t'en va pas si je dors, je feindrai d'ignorer que tu baises mes poignets et mes bras, rafraîchis, emperlés comme le col d'un alcaraza brun. Convalescence vers Tunis. Tunis, c'est là-bas, plus loin que l'horizon visible, plus loin que cette claire brume lilas qui repose sur la mer et la fait, par contraste, plus sombre. Tunis, c'est tout blanc, n'est-ce pas? D'un blanc de sucre au soleil, et l'ombre des murs y est bleue, du même bleu que la mer, là-bas à l'horizon. Tunis, c'est l'Afrique, c'est, comment dire? C'est l'éblouissante ville que je ne connais pas, la ville qui est de l'autre côté de la mer. Je voudrais ne jamais y arriver. Toute ma journée, je la passerai ici, à l'avant du bateau sur cette chaise longue de rotin, déteintée comme poncée par la vague et l'embrun. Je me refuse à secouer ma paresse de convalescente, même quand sonnera l'assourdissant gong des repas. Apportez-moi le riz créole, et les oranges, et les dattes, là, sur la couverture qui m'emmaillote jusqu'aux aisselles.
apportez-moi aussi le café brûlant, et laissez-moi tranquille, maintenant, toute seule sur le pont. Je ne veux plus voir personne. Le bateau roule très fort. Le mât, devant moi, s'incline avec lui, à gauche, puis à droite, et parcourt le ciel comme une longue aiguille hésitante. Ma tête oscille doucement et je vois tantôt à ma gauche, tantôt à ma droite, la mer se soulever et venir à ma rencontre, gaufrée de profonds sillons à crête blanche, et si lourde et d'un bleu si dense qu'elle donne confiance, ne marcherais-je pas sur ces eaux épaisses, comme sur un asphalte fouetté en train de se figer. Seul, et sur la mer sans bornes. Enfin, le vent et le roulis ont balayé ce pont. On bavarde au salon, on bridge au fumoir, on geint dans les cabines. Seul, et déjà tout enivré de balancement, de faiblesse convalescente, de demi-fièvre. Je regarde, étonné, ma forme sous la couverture serrée, et mes pieds pointus, et mes mains inertes sous les gants épais. C'est moi, ce corps immobile. Et n'est-ce pas ainsi qu'on attache, les bras aux flancs et les genoux joints, ceux qui ont cessé pour jamais de se mouvoir, et qu'on verse à la mer, par-dessus ce parapet? Quelle douceur de songer à cela, ici, sereinement. Je ne souffre plus. Chaque effort du bateau me guérit davantage. La tête libre, et le corps si léger, et les yeux perdus. J'égale presque celle que je serai plus tard, demain, dans un AN, dans une heure, quand mon libre esprit voguera sur la mer, délesté du poids qui dort sur cette chaise longue. Hier encore, je souffrais. J'appelais, avec l'énergie des malades, la cessation de ma souffrance. J'espérais ma guérison, j'exigeais le changement, la vie. Aujourd'hui, je me repose, insensible comme ceux qui viennent de mourir. Mon souffle n'ouvre pas mes lèvres humides et froides d'une vapeur salée, le bateau seul respire, d'une longue, d'une lente et puissante haleine qui le couche à droite, qui le couche à gauche, qui enfonce son avant au profond de la vague, puis le relève ruisselant. Un sourd frémissement rythmé l'anime aussi comme les pulsations d'un cœur essoufflé. Qu'il est vivant, le bateau où s'éteint mon mal. Beau nageur blanc, comme tu emportes vite ma dépouille. Ma dépouille, j'appelle ainsi ce corps privé soudain de ce qui le tordait si passionnément sur un lit moite, ce corps si expressif dans sa souffrance, si révolté, qui luttait contre son mal, inconscient et vigoureux comme un serpent coupé. Tu m'emportes guérie comme si j'étais morte. Pas de souhait, pas de tourment, plus rien. Le vide, la sérénité vaincue de ceux qui ont fini d'espérer, fini de pâtir. Une nuée rousse, surgit du nord invisible, derrière moi, traverse lentement le ciel. Sa couleur m'annonce la fin prochaine du jour, la fin du voyage, la fin de ma solitude. Quelque chose, en même temps, se lève sur ma pensée pure et stagnante, une nuée dont je ne puis dire si elle a forme de souvenir, de souci ou de regret, elle se dissipe avant de projeter sur un miroir étincelant et désert l'ombre d'un triste visage penché, ou d'une chimère cabrée, ou d'un combat amoureux. Le nuage roux se hâte et nous devance vers la rive qu'on ne voit pas. Le soleil descend, berçant sur mon visage aux yeux mi-clos l'ombre du mât. Le vent grandit par instants, puis retombe, et ses assauts irréguliers agitent, hors de mon bonnet de laine, un petit drapeau palpitant de cheveux. Cela est irritant comme la caresse taquine d'un doigt sur la joue, quand on dort. Je résiste, je ne veux pas de réveil. Ne peut-on chasser même ces oiseaux tournoyants, noirs sur le ciel d'un bleu frais de lavande? Leur vol fend l'azur autour de moi, si vif et si soudain que je tressaille, comme si la plume humide et pointue de leur aile m'avait atteinte. Ainsi tressaillais-je autrefois, au passage, dans l'air, de ce parfum. Quel parfum? Je l'ai oublié. J'ai oublié. Il y a, entre celle que je fus et celle qui est ici,
coucher, vivante et refroidie comme une terre encore en fleurs d'où la chaleur se retire, il y a l'enchantement funèbre d'un long mal, il y a les insomnies, les féeries du délire, les heures des sommeils fiévreux. Ses pieds joints et paisibles ont usé de leurs ongles le drap qui les recouvrait, et ses narines, ses lèvres fermées ont imploré, ouvertes, tendues, le suc d'un fruit calmant, ou la bouffée du parfum oublié. La douleur et la joie, la musique, la couleur et l'odeur, autant de rayons affilés qui se brisaient sur moi, et comme j'en retentissais toutes. Le soleil descend, et je me trouble à découvrir que la mer est maintenant plus pâle que le ciel, la mer tout à l'heure chargée de noir et de bleu, et de savonneuse écume. Une lumière verte, claire et dorée, monte des sables mystérieux, et la vague se tait au flanc du bateau blanc. Là-bas. Qu'est-ce, là-bas? Un long nuage ondulé, où brillent des oiseaux de neige. Non, c'est la terre. Pouvais-je m'y tromper? Ne suis-je pas déjà debout, penchée toute vers le rivage qui vient lentement à nous, perçant les vapeurs où naissent peu à peu des villages blancs, des collines de jeunes blés plus vertes que la mer? Je tremble, comme si une main irrésistible m'eût tiré d'un sommeil sans rêve. Je tremble sous le choc reconnu de la lumière, de l'émotion, de la joie, du parfum et du son, et je tends vers la chaude terre inconnue, comme si j'allais retrouver là-bas, mais avec un visage ému, des yeux changeants pleins de soucis et d'espoir, avec sa fièvre, avec son mal fécond songe, celle qui gisait tout à l'heure, triste et guérie. Fin. Astérisque end of the project Gutenberg e-book Rêverie de nouvelle AN astérisque updated editions will replace the previous one, the all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns the United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works to protect the Project Gutenberg symbol marque commercial concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol marque commercial. Mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commercial license available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works. A by reading or using any part of this Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement.
If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg symbol marque commerciale mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg symbol marque commerciale works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg symbol marque commerciale name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg symbol marque commerciale license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg symbol marque commercial work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg symbol marque commerciale work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org.
If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2 If an individual project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark as set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3 If an individual project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg symbol marque commerciale license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4 Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg symbol marque commerciale. 1.e.5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg symbol marque commerciale license. 1.e.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a Project Gutenberg symbol marque commerciale work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg symbol marque commerciale website, www.gutenberg.org you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license as specified in paragraph 1.e.1. 1.e.7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg symbol marque commerciale works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8 You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works provided that, you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of Project Gutenberg symbol marque commerciale works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation.
Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked assumption to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S// does not agree to the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commercial license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of Project Gutenberg symbol marque commercial works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial works. 1.e.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark. Contact the Foundation as set forth in section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg symbol marque commercial collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund.
If you receive the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or imply, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain type of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defective cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computer including obsolete, old, middle-aged and new computer. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West,
Salt Lake City, U84 116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commercial depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général information about Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works. Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commerciale, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to read about new ebooks. Les Contemporains Rêveries de Nouvelle AN Colette Paris Librairie Stock Place du Théâtre Français Table des Matières Colette Rêveries de Nouvelle AN Malade Dimanche Répigé Chaud Convalescence Fin The Full Project Gutenberg Licence